Бролар, Данат Хатинды қайдан аламын деп бастарын қатып жүрме, және киберспорттық ойындардан хабарым болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, QBRO промо белгісі арқылы тіркеліп, Force Buy бонусын алып, керегіне жаратсам болады. Екі бот рейтингта дуы ойнаған кезде. Біз бірінші болып қазір тез-тез на жерге түсіп, лут жасап оларды қарсалу керек, олар уже парашюттарын ашты, біз онда кішкене алыстау түсіп. Вообще, үстіне түсесің ба? Я субмаринам, дәл үстіне түсе, менде уже дробаш бар. Менде ешкене жоқ. Дробаш жоқ менде. Екі уже амал батыр маған. Мен түсе салдым. Массаға. Чо, кім қайда, келман, да, бұрына бұр, алтын гүліне, алтын гүл, алтын гүл. Достар, бүгін бізде алти қонақта, және де бүгін біз екеуміз рейтинг ойнап, осылай бір жағынан рейтинг ойнап, бір жағынан сұхбат алатын боламыз. Алтидан, алти қайтасың, мен сені көріп тұрған жоқ ма? Сәлем! Я, слим, слим! Енді барынша, енді бүгін топ бір алуға тырысамыз. Алтидан сетін қараңыздар, өте топ. Симбаның аты Симба екен, Сибаинның аты Симба екен. Калахарин Драйн, Калахаридан бастадық, енді өкінішке орай. Не істейміз енді, жарайды, ойнаймыз енді. Қайда түсеміз, қалай ойласын? Ең любимый локациям бар ма Калахарида? Жоқ. Жарайды, екеуміз болғандықтан давай мына субмаринаға түсейік, үстінен түсіп, жақсы килдар жасауға болады. Меніңше, өйткені әжде көк зонада қазір адамдар лут жасайды да, содан кейін субмаринаға қарай жүгіреді. Біз сол кезде оларды қазір субмаринадан екеуміз. Ах, тағы біреулер елі аттыр субмаринаға, бірақ біз бірінші болып қазір тез-тез на жерге түсіп, лут жасап оларды қарсалу керек, олар уже парашюттарын ашты, біз онда кішкене алыстау түсіп, түсеміз де қазір бірінші тез айырып. Вообще, үстіне түсесің ба? Мен үстіне түсем. Я субмаринаның дәл үстіне түсем, менде уже дробаш бар. Менде ештеңе жоқ. Жоқ, дробаш жоқ менде. Екеу жамал батыр маған. Мен түсе салдым. Массаға. Екеу жалып кетті ғой маған кулакпен. Алтын зер. Қайда ол? Біреуді хэттан беріп өлтіріп тастады. Мені көтере аласың ба? Көтере алмайсың да, потому что өмірі нас. Блин, көтере алмайтын шығармын. Блин, как чмо сияқты өліп қалдым ғой. Чо, кім қайда, келман, да, бұрына бұр. Опа, ана. Алтын сен YouTube-та қашаннан бері негізді жүрсің? Қашан YouTube-ты бастың? Так, YouTube-ты мен бастадым 2019 жылы 6 сәуір. Қайдан білесің? Точно знаешь дату аж, да? Да. Нешеде, сағат нешеде білесің ба? Жоқ. Сағат нешеде білмеймін. YouTube-ны каналы алты неге? Ойбай, ой, қазір. Ну, просто Counter-Strike-ты ойнаған кезде Алтуша деген, Ялтын Гуль деген атымды ешкім айта алмайды қой, содан кейін Алти деп қойдым қысқаша, и бәрі солай енді айтады маған. Сен толық атың және толық жасың қандай? Оу, не деген қаттяшқа ғой ма? Толық атым Алтын Гуль, Алтын Гуль не Алтын Гуль, толық жасың ше? Ааа! Короче, ладно. Жасым 20-да, толық жасым 20-да. Короче, достар, QBRO-ға жазыламыз, подписываемся на YouTube QBRO, обязательно. Я Алтидың да каналын кім білмейді, осы видеоның астында сипаттамада болады, менде түрті кіреміз, тіркеліңіздер, 200 мыңға дейін жеткізіп тастайық, меніңше, я қазір 200 мыңға кішкене аз қалды ғой деймін, да, қазір қанша, 185 мың ба подписчик? Е, 165 мың. 165 мың подписчик, енді 35 мың подписчик қалды, сондықтан тез-тез осы күзге дейін, күзге дейін уже ертең, ақасы күз, да, уже ертең. Алтия, сен неге осы, допустим, CSGO-да сен сонда киберспортивтік ойыншы болдың, бірақ Free Fire-ға, неге Free Fire-ға, неге Free Fire-ға келдің? Короче, бірінші мен Counter-Strike ойнадым, Counter-Strike-ты ас адам қарады, сосын PUBG ойнадым. PUBG-да көп адам мені қарады, бірақ сосын не енді, митинг анау-мынау болды ғой. Митинг? Менде, да, митинг. Ага. Одан кейін, короче, спад болды, себебі трансляция нормально істеген жоқ, а мен видеоларды шығарған жоқ ол кезде.
аз шығардым, тек қана стрим солай болды. И PUBG-дан мені көп қарады, көп бәрі нормально болды. Сосын митинг болған кезде ешкім кіре алмады и спад болды. Содан кейін мен көтере алмадым и еще өзі PUBG, короче, проще говоря, эта игра уже умерла. Никто уже не стримит ее. Это PUBG Mobile, но PUBG Mobile мен эмулятордан ойналмаймын себе, ойналам, бірақ маған ол ұнамайды, себебі мен компьютердің ойынын ойнаған кезде ол, короче, намного легче, короче говоря. А неге онда именно Free Fire? Free Fire тек қана Free Fire сосын менің НМ бар. Он, короче, Free Fire. Ну как это, племянник НМ же, правильно? Он играл в Free Fire, получается. И после этого он мне говорит, давай. И я так подумала, нету девочки. А я-то стримерша в Казахстане, получается, из девушек. Ну более так уже знаменитая, да, в плане знают. Не в плане там звезда, а просто то, что знают. И, ну и типа думаю, дай-ка на YouTube попробую. Я вообще не думала, что у меня что-то получится. Я просто решила, просто. Я не думала, что я буду стримить, там что-то делать. Просто попробовать. Пойдет. Нет, окей. Ну и так получилось. И потом я начала Free Fire. Мне много кто говорил, давай Free Fire. Ну у меня такая же история, да, в принципе. Ну и сурдам и сулаки от тебера. Бастал кетта суданкин. Подписчик перчинала. И бәріне ұнады. Сосын солай жалғастырдым бәрін. Ну так, бірінші рет осы ойын маған ұнаған жоқ, себебі мен оны түсінген жоқпын. Чё за говно типа? Яха. А сосын ойнаған кезде уже кішкене түсініп солай. Содан кейін ұна бастады маған. И сосын гильдиямды ашып, сынында балалар. Гильдияны аттығандай қазір. GVKZ. Golden Victory деген ұстары сондықтан. Негізі қандай OS-тан бастап, немесе қандай ойыншыларды қабылады? Біздің гильдиямызға OS-3-тен астам болу керек. Сосын, общий урон мыңнан астам болу керек. Хедшот 40%-тан басталады. Жаман емес. Гильдияның лидері өзісің, да? Өзіңсің? Гильдияның, да, өзім. Уақытың бар ма негізі қарауға? Менде мысалы вообще уақыт бар. Мен өзім түнде кірем, олармен ойнаймын барлығымен. Оларға еще кейбір кезде, мысалы, бір айдың ішінде бәріне подаркалар жіберемін. Қаз бәрі кіргісейледі ғой мысалы. Ну, мысалы, айтамын бәріне, мысалы, 150 ден астам болмасын деп. Мысалы, бір дене қалса, тек қана 150 алмасқа ала алады. И солай күнде подаркалар беремін. Ойнаймыз. Турнирлерге қатысқан кезде оларға спонсор боламын. Красавчик, молодец. А негізі какой-то бір серьезный турнирларда өтіп көрінер ма? Қалай мен білдім, олар СНГ турнирлерде қатысты, сосын, от Кронус деген. Кронусы қатысты ма? Да, там занимали первые места. Нифига, это когда было? Это вот было недавно, не всякие эти, во всех почти участвуют они на самом деле. Потом у меня были ребята в гильдии, которые... Стоп! Чё за фигня? Почему у меня Акада не жух скин? Или Синди Курн Турма? У тебя Акадракон нарисован? Курнтер, у меня. А, у меня не загружен, значит. Нифига себе. Шушки пнула. Ну и были ребята у меня, которые выигрывали такие вот турниры, были там как на 5000 рублей, если я не ошибаюсь. И там были вот эти вот ЧРов, они выигрывали. Типа нормальные ребята, на самом деле. Ханшадам Баги где, да? Потихоньку. Хазыр Крыхбес, кажется. Адам. Анджир Фурат. Жив Влада. Екеу де өлді, е? Білмейм. Я екеу де. Мен өлтірген жоқпын. Бізде просто еще сонда не мысалы бір ай өтет. Көрдім. Мысалы бір ай өтеді и егер ОС құласа, онда кик өтетеді. Ешқандай не көрсетпесе. Так, көрдім. Байқа, қаз мен жәді, келем саң. Стенка бар ма? Қазір автонал, мен өлтірем оны. Ой, красавчик. Келіні ұлыт жинау. Стенкалар бар екен мұнда қалсам. Так, мұна жетоным бар еді, соны жетоным бірдеме алмай. Гроза керек жоқ па? Гроза мен ойнамасын ба ұшы? Өз қай қаладансың? Вообще Павлодар. Павлодардың өзінен?
Қазір немен айналсасын, қандай жұмыс там, может университет там, екінші высшее жоқ, ондай жоқ? Жоқ, мен оқылмаймын, жұмыс істемеймін. Мен YouTube-пен айналасамын, сосын YouTube-тан басқа менде Twitch канал бар, соны мен айналасамын. Twitch каналын аты қандай? Тоже Алти? Алти, да. Достар, кіріңіздер, Twitch-ті де негізі не тілгер? Только не, Twitch каналда басқа контент. Қандай? Анда орша сөйлеймін, тек қана оршанда. А қандай ой? CSGO, PUBG, хоррор. Хоррор? Сөйлесеміз баламен. Хоррор деген немен ойын? Ужастики. Ну и в основном все лисемы с балармен, көп сөйлеймы с любой темаларға, да. О жизни, где па. Я да сары ер твич тарыз басы. Ана ФФ. Сам бірдеме керек па? Стенка керек па? Менде жет стенка бар. Менде бар. Так, зона арайлы сабирик. Чё-то адамдар қанш қайда етті, ема шақ адам кездестірді па? Жде біреу дөлдіріпті ғой. Мен вообще ешкім дөлдірген жоқ, понимаю. Пока үшкен. Фору беру атыма, фору. Я Алти маған фору беру атыру, просто бүкбәрл килдарды менің арнама видео түсіру атқаннан кейін жарайды сен алшы деп атыру, а то бұлай жа көрді ме, ранка тұратты ме, бәрі құрады ой, ема. Максималды рейтинг қандай болды? ФР, да, мастер болды. Гранд мастерге жеткен жоқпын, кішкене қалды, и сосын анда, не, басталды, турнир басталды, и сосын уақыттан болған жоқ. Но вообще, рейтинг несі уже мені жоқпын. Қандай болса да, главное, скилл. Рейтинг қызға кетіп қалды ма? Рейтинг показуха ғой, показуха. Я кірсалай тетіп спа... Қайда? Үстінде, үстінде. Ага, сені көрген жоқ қой? Жоқ. Сөйсек кәсі келетіп. Қайда? Төменде 200... Кетіп баратқан қамен жәрет, кетерсін. Алар есті қойды бізді негізі қаз келеді. Менің үстінде бар. Давай, сен үстіне арай-арайық мұнда. Өткені канаткалар кет қалды бәрі. Мұнда жоске ғырылысы отыр ғой. Байқа. Адам! Өлтірдім. Оттяжка керемет кетті. Так, сөйтіп топ 11 ғана қалды. Я біз уже... Мұнда бар мекен біреу? Екінші этаждасында? Ешкім жоқ? Пупури. Давай ракета краш летик. Жесткий комментатор. Комментатор ларыш. Ешь не дел. Хорпайт па. Без проигрок тарнойный горб корп. Казуизм с проигрок пакет такой ема. Тактика, тактика. Тактика, галактика. Так, анда брюлер канатками кетпа, я. Я канатками тюским болотом брахул. Он же кто. Екі жүз әсі жақты ғой. Сәкімді позиция, принципе, жақсы. О, кел, әні, 240-та біреу жүгіріп барады, подожди, пальтетпейк. Жалғыз өзі қойдым. 255-те біреу шығы кетті жоғарға қарай. Мен қазым мына жақтан шығып көрем. Жалғыз өзі сияқты. Я. Ана, деревян домикта лабутен жақта жүр. Екі СВ-да. Міні көрдім ба? Кәт бердім. Стенканы сындыры. Что-то уже... Меткада. Өтірдің ба? Әдемі. Лабутын жақта, сол жақта біреу көрдің ба? Сол жақта. Әні, сен көріп атын. Метка. Все. Ай, әдемі. Красавчик. Тағы адам, не, дроптың қасында. Екеу. Ойбай, біреуді құлатым. Біреу құлады, біреу үйдің ішінде. Все, құлатым. Ось, неше кел жасаны? 4, 2 оны өлтірдім. Базар жоқ, базар жоқ. Екі жақтан қысыстадық, әдемі. Красавчик. Так, үш адам қалды, біреу жылғыз. И екі оны өйнің қалды. Давай зонаға кетейік. Чу-чу-чу-чу. Я жди, бри, Африка живу. Клады? А чё, Африка мой или мимо? Чё-то ешь, когда там не жатр бас.
Так. Бір не қалды ғой, да? Бір отряд. Ой, бір дуо. Иә. Немесе бір-бірден қалды, бір-бірден қалса онда изи болады әрине. Так, мен қолым жақтан прикрывать етемін. Егер біреуді көрсең, сразу айт. Окей ла? Окей, окей. Поехали деген сен сөзін. Поехали. Поехали. Алмаздарды, не, рандомайзер арқылы. Сонда сен. Поехали деп. Қызық. Чё, кім қайда, келмінда? Келмінда, айрада, алти, ема. Гучиган, флип-флап деп, қазір шампунь жұмайсың ба деп. Шампунь жұмбайсың ба? Так, қазір ешкімді көріп тұрған жоқ, мүмкін қазір хайграундтан келіп қалуы мүмкін. Асында лоу-граундта қазір ешкім жоқ, бірақ та әрине десе олар қазір келуі мүмкін. Менде 11 стенка бар, сондықтан қазір соңғы файтта өте әдемі ойын көрсетуге болады. Әрине жыртылып қалмасам дейді ғой. Так, бірақ та бәрін қазір айырамыз, алты екеуміз, өйткені алты қасында, және де біз сондай Қазақстандағы топ комментатормыз дейді. Деп көп кетсем. Комментатор in the world. А, машинамен жүр ма? А, жоқ, анау домалап келе жатыр екен ғой. Қарсалам, по-моему, үстінде жүр, кажется. Үстінде жүрсе қазір мен оларды. Салам алейкум деп встречать етсем, сен астын қараған да. И в натуре қайда? Бір ойыншы ғана алды ғой, прикинь. Бір ойыншы? Масаң. Ой-бой. Что-то крыса болып жатыр. Что-то жесткий крыса сияқты ол. Мен что-то көріп тұрған жоқ өзінің қасында. Ана қызыл домикті чекітеп пен? Жоқ анда. Ана көрін. Дропқа келеді, дроп метка. Эй, салам алейкум, көрсе. О, мә, бірде граник алды ма? Ой, кешірш, Мұрат. Уи-уи. Бах, осылай алты екеуміз дуот. Рейтингта топ 1 алған болатынбыз. 11 стенканы мен вроде жинап алдым. Неге жинадым оны, ема? Бәрібір оны пайдаланбасам дейді ғой. Иә, демо ойын болды. Алти, саған үлкен рахмет. 1189 урон жинап 4 киллмен алти вообще зверь екен. Шынымен де сондықтан алтидің арнасына міндетті түрде осы описанияда кіріп тіркеліп оны 200 мыңға жеткізіп тастайық. Және де біздің арнамызда тағы да алтимен бірге бір контентті тоссаңыздар міндетті түрде комментарияға жазып жіберіңіздер. Алти, сен не айтасың менің подписчиктарыма? Саған үлкен рахмет. Подписчиктерге айтамын, мен немене зор денсаулық қашқасын. Сол үшін алып қояйық деп. Бәріне үлкен рахмет, каналға тіркеліңдер, Кибруға тіркеліңдер. Кибруға үлкен рахмет, лайктарыңды басып, комментария қалдырып. Короче, солай. Солай. Я алти, саған да рахмет. Достар, осымен онда аяқтаймыз. Барлықтарыңызға рахмет, сіздердің маған бек және алти. Кю алти деп ойнатам. Алти. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сумелек пен кеу бро, самғайды тек бике. Сфронға басып сканер қосып дәр төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті кейірді. Грибочекті тауып алып бастаймын мен бейімді. МП 40 басырады, кім болсанды жақыннан. Карефенен авымнан, хэдшот берем басынан. Ашып алып дропты, грэза болса бұпты. Монстр тұраққа мүніп алып, иди алам топты. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып жүрсен сақтап қалар көдінді.